คุณป่วยฟังได้ไหมไม่รู้จะถึงเสียงถึงที่ไหน วันนี้ไม่ร้อนมากนะพยายามหน่อยคนที่อยู่ที่นี่นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกถึงมันมีความคิดขึ้นมาถึงมันมีความจำขึ้นมาแล้วสงบแล้วสบายไปหมดของเราต้องบังคับจิตนะแต่บังคับจิตให้อยู่กับพุทโธนะอยู่กับลมหายใจเข้าเมื่อจิตไม่อยู่กับพุทโธก็บังคับให้จิตอยู่กับพุทโธเมื่อไม่อยู่กับลมหายใจบังคับจิตให้อยู่กับลมหายใจแต่ไม่ต้องบังคับลมหายใจหรือไม่ต้องบังคับพุทโธเข้าใจไหมมันต่างกันนิดหน่อยนะเมื่ออยู่กับพุทโธมองดูพุทโธเมื่ออยู่กับลมหายใจมองดูลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจละเอียดไม่ละเอียดนะพุทโธก็เหมือนกันพุทโธเรียกว่าชาเนี่ยมองดูแต่เมื่อจิตก็ไม่อยู่กับพุทโธต้องบังคับให้จิตอยู่กับพุทโธนี่เรียกว่าฝึกสมาธิฝึกสมาธินี่เมื่อบังคับมากเมื่อบังคับพุทโธไปลมหายใจนั้นมันจะปวดหัวเนี่ยมันฝึกสติก็ต้องมองดูนะมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวนี้พุทโธเป็นยังไงนะพุทโธละเอียดหรือไม่ละเอียดลมหายใจละเอียดหรือไม่ละเอียดนะมองดูนะจนใจมันสงบนั่งอยู่ของเราปกติอยู่ในอนาคตก็อยู่ในอดีตมันไม่เคยอยู่ในปัจจุบันนะแล้วเมื่ออยู่ในปัจจุบันแก้ใจหมดเนาะมันจะเห็นชัดๆนะมันไม่อยู่กับพุทโธเมื่ออยู่ในอนาคตนะตรงนี้จะทำอะไรอีก1 อาทิตย์จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรบางคนมาเป็นคนแก่แล้วมันชาติหน้าจะทำอะไรเนี่ยเรื่องอดีตนะทำไมเมื่อวันก็สมาธิมันง่ายกว่ามันไม่ต้องคิดอะไรนะไม่ต้องคิดเรื่องอดีตไม่ต้องคิดเรื่องอนาคตนะอยู่ในปัจจุบันอยู่กับพุทโธก็อยู่กับลมหายใจถึงไม่มีความคิดขึ้นมาถึงไม่มีความจำขึ้นมามันสบายมันเชื่อก็ไปดูเองบางคนก็ไปได้แล้วนะมันจะให้มันสบายไปหมดเพราะว่ามันไม่มีความคิดแล้วความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีความเหงาก็ไม่มีสบายไปหมดนะเพราะว่าอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มีสบายหลังจากฝึกสมาธิก็พิจารณาดูร่างกายของเราก็ สงสัยของเราก็คิดว่านะของเราเป็นร่างกายแต่ร่างกายไม่ใช่เราก็ไม่ร่างกายของเราก็ไม่ได้ขันธ์ห้าไม่ใช่เราขันธ์ห้าก็เป็นเครื่องมือของกิเลสขันธ์ห้าก็เป็นเครื่องมือของเราเหมือนกันเครื่องมือของธรรมที่ใช้เป็นประโยชน์เพื่อหาทางออกแต่มันขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เรารูปก็ไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราเมื่อดุขเวทนาก็เห็นอยู่มันอนัตตานะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดนะก็คนไหนที่มองดูนะอะไรที่มองดูนะมันเวทนาอะไรที่รู้ก็เวทนาขึ้นมาอะไรที่รู้ที่ความจำขึ้นมาอะไรที่มองดูเวทนาขึ้นมาวันมองดูแล้วมันความจำขึ้นมารู้ตัวรู้ความจำขึ้นมาและเห็นมันความจำไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เรารูปก็ไม่ใช่เราต้องพิจารณาดูร่างกายดีๆหน่อยมันอะไรที่ เข้าไปนะมันอร่อยดีสวยดีงามดีนะเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ก็มันหอมดีเมื่อออกจากที่เก็บนะ
แต่เวลาใช้ไป1 วันแล้วนะมันจะกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นมาจากไหนมาจากร่างกายนี้นะ อาหารใหม่ก็อร่อยดีนะอาหารเก่าก็มันกลิ่นเหม็นนะไม่อยากนะไม่อยากเห็นไม่อยากดูนะร่างกายนี้ก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะมันที่เป็นอร่อยแล้วนะเปลี่ยนเป็นก็เป็นสกปรกเลอะเทอะนะเนี่ยแต่ของเราทำไมของเราก็ชอบร่างกายนี้นะของเราติดกับลูกนี่มันก็พิจารณาดูแล้วนะตั้งแต่เกิดมานะคิดดูสินะโอ้มันไม่เหนื่อยนะเกิดมาแล้วก็ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะ18 ปีนะถึงใช้ร่างกายนี้ได้แล้วใช้ได้กี่ปี30 ปีหลังจากนี้ก็เสื่อมไปเสื่อมลงรอก่อนตาย40 ปีมันคิดให้ดีๆหน่อยก็คุ้มค่าไหมและทุกวันที่เดินขึ้นมานะมันทุกข์แล้วนะมันไม่อยากลุกนะมันทุกข์เป็นทุกข์นะอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์ อยู่น้ำก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์ทุกวันก็เจอทุกข์ อยู่นอนก็เป็นทุกข์แต่ของเราไม่ได้เห็นชัดนะไม่ได้เห็นทุกขังอริยสัจทุกขังอริยสัจจังว่าเป็นอริยสัจที่หนึ่งของเราก็ไม่ได้เห็นเพราะว่าของเรามีวิธีมีวิธี มีวิธีการที่เรียกเวลาอยู่ข้าวก็กินนะแต่ไม่ใช่วิธีเกตทุกและทุกวันก็เจอแต่ของเราไม่ได้เห็นไม่อยากเห็นนะคิดว่าของเราคิดว่าก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ของเราเกิดมานะมันตั้งแต่เกิดมาก็เห็นอยู่แล้วนะแล้วเมื่อตายไปแล้วมันจะเกิดใหม่นะแล้วเวลาเกิดใหม่จะตายอีกนะเวลาตายอีกแล้วจะเกิดใหม่เมื่อไม่หาทางออกก็หาทางออกเดี๋ยวนี้ชาตินี้ก็ดีที่สุดเพื่อหาทางออกนะอยากทำอะไรก็ทำชาติหน้านะและชาตินี้ก็พยายามที่สุดนะที่หาทางออกเพราะว่าศาสนาธรรมที่กำลังสอนอยู่นะสมบูรณ์ที่สุดนะง่ายที่สุดเพื่อหาทางออกช่วงนี้ยังง่ายที่สุดชาติหน้าก็ไม่รู้นะมันจะง่ายไหมนะอาจจะไม่ได้เกิดในศาสนาพุทธอาจจะเกิดมันหลวงพ่อนะ อาจจะเกิดในเมืองฝรั่งที่ไม่รู้จักศาสนาและคิดให้ดีหน่อยทำประโยชน์และพิจารณาดูร่างกายอะไรก็เป็นร่างกายอะไรก็เป็นหมดก็หัวใจก็เป็นร่างกายแล้วสมองก็เป็นร่างกายแล้วแขนก็เป็นร่างกายแล้วขาก็เป็นร่างกายแล้วตายเป็นร่างกายก็อะไรนะอะไรก็เป็นร่างกายผิวหนังก็เป็นร่างกายผมก็เป็นร่างกายขนก็เป็นร่างกายแล้ว อะไรก็เป็นร่างกายเป็นภาคของร่างกายแต่มันร่างกายก็เป็นอะไรมันคิดดูนี่ของเราก็ออกจากร่างกายก็มันคนขับก็ออกจากรถยนต์นะมันจะเห็นรถยนต์กับคนขับก็ไม่อันเดียวกันเหมือนกันก็ออกจากร่างกายนี้มันจะเห็นชัดๆนะโอ้ยร่างกายมันต่างกันจากจิตใจมันจะเห็นชัดๆเพราะว่าจิตใจไม่อยู่ในขันธ์ห้านะรูปอยู่ในขันธ์ห้าเวทนาอยู่ในขันธ์ห้าสัญญาอยู่ในขันธ์ห้าสังขารอยู่ในขันธ์ห้าวิญญาณอยู่ในขันธ์ห้าแต่จิตใจไม่อยู่ในขันธ์ห้านะทั้งหมดออกจากจิตใจแล้วความคิดออกจากจิตใจนะทั้งคือมือนะทั้งขันธ์ห้าก็ออกจากจิตใจแล้วมีสองอย่างมีอำนาจสองแปลงนะอำนาจหนึ่งก็กิเลสนะกิเลสที่มีอำนาจให้ใช้ครึ่งหนึ่งนะเพื่อทำก็มีอำนาจที่ใช้ครึ่งแล้วเมื่ออยู่ที่นี่ก็ให้
ทำก็ใช้เครื่องมือนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยแล้วบังคับให้อยู่กับพุทโธบังคับอยู่กับจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็เมื่อสงบแล้วนะมันพิจารณาดูร่างกายอะไรก็ร่างกายนะแล้วเจอทุกข์นะทุกวันพิจารณาทุกข์นะเมื่อเข้าใจทุกข์จริงๆนะมันไม่มีความสุขนะร่างกายไม่ได้ให้ความสุขนะเมื่อเปลี่ยนอยู่น้ำก็เดิมแล้วนะนี่ไม่ใช่สุขนะมันวิธีการหลับทุกข์นะไม่ใช่สุขนะในของเรากินก็เหมือนกันอยู่ข้าวก็กินนะมันอร่อยดีนะแต่เวลาอิ่มแล้วของเราไม่อยากกินอีกนะไม่ใช่สุขแท้นะเมื่อคุยกันทำนี่ทำเหนื่อยนะทำมันหนึ่งก็เหนื่อยนะมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะมันจะเห็นทุกข์จริงๆนะคนไหนที่เห็นอริยสัจที่หนึ่งเห็นความทุกข์นะจริงๆนะมันไม่ได้สองทางนะเมื่อเป็นผู้หญิงก็ปวดเป็นสีเมื่อเป็นผู้ชายก็ปวดเป็นพระเพื่อหาทางออกเมื่อยังไม่ได้เห็นทุกข์พอๆนะก็มันยังไม่ออกสึก ยังไม่ได้ออกปวดนะเข้าใจไหมฮะพยายามหน่อยโอเคเดี๋ยวเนี่ยคนไทยก็นะกับก็ได้นะคนไหนที่อยากฟังภาษาอังกฤษก็ฟังต่อไป I hope you understood everything that I said, huh? If not, then you have to learn Thai. It's important. Practice is important. At the moment, it is not too hot. Yeah, I mean, use the time wisely. ป่วยเอาแฟนส่วนตัวมาด้วยเหรอ เป็นไฟฉายเจ้าค่ะ เป็นไฟฉายแล้วWhen we think about our life, yeah, what is it, that keeps us going? What is it that we think, this life is fantastic. This life is so beautiful. This life is so exciting. This life brings us so much happiness. And when we look at the first noble truth, yeah, what is the first noble truth? Dukkha. Huh? And we don't know dukkha. Huh? We know a little bit of dukkha. Huh? But we think, we have so much sukha. Yeah? We have so much happiness or so much excitement and think excitement is sukha. Yeah? It's happiness. Sukha is the opposite of dukkha. The first noble truth is dukkha. And the better we understand the first noble truth, the more we are inclined to find a way out of dukkha. Going to the fourth noble truth. The path that leads to the end of dukkha. Understanding the second noble truth. Cause of dukkha. Our constant longing. Yeah? When it's too hot, we long it is cooler. When it's too cold, we long it's warmer. Yeah? When there's a lot of sun, we long it is raining. When there's a lot of rain, we long for the sun. We constantly want things. Yeah? And that creates dukkha. We want this to happen, and it doesn't happen, dukkha. Yeah? We want that not to happen, and it happens, dukkha. Yeah? And when we look at every day in our life, it starts in the morning when we wake up and we don't want to get up. It's already dukkha. Huh? I mean, every day starts with dukkha. Huh? Then we are hungry, it's dukkha. Then we are thirsty, it's dukkha. Huh? Then we need to go to the toilet, it's dukkha. Yeah? I mean, when our stomach is full, when we need to go and shit, when it comes out, such relief, yeah?
Huh? And then we mistake that for sukha. Huh? When we are tired, it's dukkha, it's really dukkha. Huh? But when we only know how to avoid dukkha, how to to bring an end to the dukkha of our body, but we don't realize that this is dukkha. This is just the dukkha of the body. This is not even the dukkha of our heart. The dukkha of our heart is much stronger. It's much worse. Yeah? And this comes mostly from longing, from wanting this and wanting that. Yeah? From us constantly being in the future, painting the future, yeah? And this future hardly ever happens, that we paint. Yeah? Have you realized that? The future that you plan for yourself, has never actually happened in this way. Huh? And in most of the time, it became dukkha, because it didn't happen the way that we dreamed of happening. Or then we go into the past where we thought we had some sukha, where we had some happiness. But when we look very closely, there was a lot of dukkha around that just one moment or 2 moments of happiness. So the more and the better we understand the first noble truth, the more we are inclined. If somebody really understands the first noble truth, there is nothing else, for him in this life, than just to ordain as a mechi when she is a woman, or to ordain as a monk when he is a man. Because we want to find a way out, because we know, we have seen it so clearly that there is nothing else than dukkha. With some moments of happiness in between. And this little happiness, this little happiness keeps us going. Just one nice moment, one nice moment during the day makes our day. So little happiness do we need, to make our day and to get going and always to hope that there's more of it, and there's more of it, and there's more of it. Realize the first noble truth, and the better you realize it, the deeper you understand the first noble truth, the more you really are inclined, to spend the rest of your life to practice to overcome dukkha, to go the fourth noble truth, to follow the fourth noble truth, the path that leads to the end of dukkha. And it starts with it starts with the 5 precepts, or you as lay people 8 precepts, we as monks 227 precepts. We just follow it, we don't argue with the precepts. We don't try to find a way out, especially when we are monks, to find a way out, how we can go around this precept, or how can we interpret this precept so that we don't have to keep it, that we still can do what we want. No, that's not the way. The precepts, the 5 precepts, or the 8 precepts, are our guarantee that we don't go into the lower realms. And that's the same thing for the monk, 227 precepts, and that we don't go to the lower realms. So this is one part of the path that leads out to the dukkha. The second part is samadhi, and this is where we really struggle. Samadhi, paying attention to the breath, or paying attention to the Buddha. Until there is no more thoughts coming up, until there is no more memories are coming. And then we do realize, this is a supreme happiness. The happiness that we experience in the world when our desire is fulfilled, this is a short-lived happiness, and it is not to the fullest amount. But when we go into samadhi and there is no more thoughts, there is no more memories coming up, then there is no future, and there is no path, there is no loneliness, there is no fear, and there's especially no wanting. We don't want anything, and that's why there is no dukkha. And we realize that very clearly. In this moment we are in samadhi, we don't want anything. We just observe and observe and observe, with the breath or with the Buddha, and no things.
and we don't want to change it. If it is hot, sometimes when I was sitting in samadhi, it was really hot, and when I went out of samadhi, my whole body was drenched in sweat. I didn't even notice it. But now we cannot even, it's so hot, let's do something, let's go somewhere, cool something, and so on. No, we can't take it. But when we are in samadhi, everything is fine. We don't want it to be cool, we don't want it to be hot, we don't want anything. And that makes us realize, this second noble truth, this wanting or not wanting, creates all this dukkha in our heart. And it's quite a lot of dukkha that is in our heart. So once the mind is calm, then we start with the investigation. And the most important investigation. First of all, we start with the investigation of dukkha vedana when we train samadhi. Dukkha vedana means painful feelings. The moment we sit for 2 hours or 3 hours, there's certainly some very, very strong pain coming up. So we investigate this pain. We look at this pain. Instead of observing the Buddha or instead of observing the breath, we observe the pain. We go, when we are with the breath, we go around the tip of the nose. When we go with the pain, then we go to the point where the pain is the most visible or the most, where we can feel it the most, and then we investigate it. Investigation is not only observing, investigation is asking questions, asking the right questions. I know. People who come from Goenka retreats or come from retreats in the West, they only observe and observe and observe. And they will observe to the end of their life and nothing will change. Because we don't ask questions. We do not ask the questions, what is pain? How does pain feel? Where is the pain located? Is it area-wise? Is it constant or is it changing? Is it in the bones? Is it in the skin? Is it in the tendons? And then we look, if we think it is in the tendons, then we go and look into the tendons. Where is the pain? Where's the pain? We can't find it. The interesting thing is we can't really find the pain, that is there. And until we come to, or close to this conclusion that there is no really pain, the pain disappears, and the pain goes to another spot. If it was in the left knee, then it goes to the right knee. If it was in the back, then it goes then it goes maybe to the shoulders or to the head or wherever it goes. And then we follow it there. And then we do the same kind of investigation. And then will disappear again and then will appear in another place. And then we should already notice this is a magical pain. This pain doesn't have any cause in the body. And so we follow it until it shows us where it actually comes from. And only when we see it with our own eyes, that's why the Lord Buddha said, open your eyes and see for yourself. We can think everything up. That doesn't relieve us from the dukkha. We have to see it and we have to understand it. Only when we see it and understand it, then the heart will let it go. The heart has to see it. Not our mind. Yes, everything is clear to us. Yes, it's all anatta. It's not me, it's not myself. But what are we doing? We constantly, feed the self, by thinking, it's not me, it's not mine, it's not myself, but we feed the self, And that is the same thing. We don't think, we open the heart and tell it to look at the pain or look at feelings, until it understands. Once the heart understands, it lets go. I know in the West, we are constantly taught,
And the same thing happened to me. I was practicing in the West for probably 6 years, yeah, and they all said, let go, let go, let go. I said, I can't let go. I think I can let go, but I can't let go. It always comes back again, and back again, and back again, yeah. If I don't give in to it, it lessens, but it still comes up, yeah. I said, now what you teach, there is something missing, there's something essentially missing, yeah. Until I found the way to Lungta Mahabua here in Thailand, and I came, yeah. And the moment I came to Wat Papantat, I've been practicing very hard, yeah, for 6 years, all sorts of things, yeah. Whatever was in the West, whatever was taught in the West in the 90s, in the 80s, 90s, yeah, was taught, I absorbed it all, yeah. And then I came to Wat Papantat, came to Lungta, yeah, and after a few weeks, I realized I haven't even started practicing yet. Because it's all, it's so nice, we are all happy, we are all so peaceful, yeah. That's what is taught in the West. We are so peaceful, we don't have any more anger, yeah. We have lots of metta, but if somebody comes, and tells us something, then the metta is gone, yeah. So I realized I haven't even started practicing yet, because I haven't done any investigation, yeah. I only watched and observed, observed anicca, yeah, I understood anicca, I understood anatta, yeah. But I never asked any questions. Huh? I never asked, what is pain? Where is the pain? How does the pain feel? Yeah? And that is investigation, that is the difference. Yeah? And about letting go, you come from the West and you know the principle of letting go, yeah. And it didn't take 1 week or 2 weeks, until Lungta Mahabua said, some people think they can let go, yeah. It's impossible to let go, yeah. And then he took up an example and said, there's an ant on the ceiling that wants to go to the floor. All what it needs to do is to let go. And then it falls to the floor. But the ant does not know this command, letting go. So what does it have to do in order to go to the floor? Yeah, take its feet, and crawl down, at the side, until it reaches the floor. And that is the same with us. There is no command that can let go. Yeah? The only thing that lets go is the heart that understood. Yeah? And the heart has to be completely free of any kind of thought, of any kind of ideas. Yeah? It is something, this understanding of the heart is something like when you are a child, and one hand is on the fire and it's constantly hot, but your head is always in the opposite direction. And whenever you see something, that is the cause of your pain. That is the cause of your pain. But when you direct now, or when we direct our heart to the cause of the real pain, how can you imagine, do you imagine that the child will still keep his hand over the flame? It doesn't even need to say, let go. It automatically retracts it. But because the heart does not see what it is doing, that's why we have to show the heart, to see what it's doing. The moment the heart sees what it's doing, that it's causing itself pain, it will let go. Yeah? But there is no command of letting go. I hope you understand. Yeah? Okay, so use the time wisely, practice, yeah? It's all what we do here. Yeah? From the morning at 3 o'clock, till 11 o'clock in the night, we practice, yeah? With the exception of having a meal, and having a drink in the afternoon and sleeping, yeah? And after the meal we clean. And so many hours, there are so many hours that we have time to practice, yeah? It's tough, go through it, yeah?
Don't think tomorrow it's better. Yeah? Oh, yesterday was so nice, today is so tough, let's sleep today, yeah? Tomorrow it's even more tough, yeah? Don't think about the future, don't think, only observe the present moment, yeah? And what is tough? It's the kilesas who say it's tough. There's nothing tough about having one more breath. Observing one more breath, there's nothing tough about it. Having one more Buddha, there's nothing tough about it. Yeah? If you think in hours, if you think in days, yes. Yeah? Oh, it's so boring, and so on and so on. But who is telling you all these things? It's the kilesas who tell you all these things. Yeah? And you? Yes, my dear kilesas. Yes, my Lord. Yeah, whatever you say. Oh, I'm so tired. Let's go to sleep. Yes, my kilesas. Yes, my Lord. Let's go to sleep. Yeah. Oh, today this is not working out. Let's rest for a day. Yes, my Lord. Yes, yes. All our life we were listening to the kilesas, to our Lord. Yeah. To our overlord. Yeah. Now let's start, to reject, the suggestions of the kilesas. Yeah. And there are suggestions from the Dhamma, but they are not very loud. Most of the time we don't hear them. Yeah? Okay? Now let's finish with it, yeah? It's not tough. It's just one more breath. Just one more breath and just one more Buddha.